Sakantikon ia video-na rimchaksoa. Ian skanggipa angni skichengani ong·gen. Aro angni bimingko Biros Marak minga. Anga kan·dike skianiko dakanggen. Skanggipa maidake dokna nangachim, maidake rhythm-ko dokna nangachim, maidake count ka·na nangachim, maidake channa nangachim, maidake chane dokna gita nangachim, uko anga na·simangna kan·dike skianiko dakanggen. Skanggipa simple ong·e skianggen. A chord-ko rim·gen. A string, A chord-ko indake rim·a. Ia E-o rim·a. Ia one finger, second finger, third finger, fourth finger ong·a. Aro ia second flat ong·gen. 1, 2, 3, 4, 5 dake chananggen. 6, 7, 8, 9, 10 dake chananggen flat-ko. Ia E chord-o, E flat-o rim·gen. E ga·aka. Ia open ong·gen. A, 5 string. Ia third string, ia A ong·gen, second finger, aro third finger, aro iano ong·gen, C sharp ong·gen, ia last-o open E ong·gen. Ia A chord ong·a. Uni ja·mano aro A-ni combination D ong·anggen. Ia D-ko ia fourth string-ko iko open on·bo, aro ini ja·mano ia third string-ko ino rim·bo A-o, ia first finger-chi, aro gnigipao ia F sharp-o rim·bo, gnigipa finger-chi, aro gittamgipao iano third fret-o gittamgipa jaksichi rim·bo, B string-o, ia D ong·aha. Ia A, ia D ong·aha. Da·o ini A-ni combination ia D, E ong·a, simple-de E ong·a. Una greba dongkua, indiba simple-ko skiangkuna. Ia E-kode ia open rim·bo. Uni ja·mano ia first finger-ko ino rim·na gita nanggen. Ino G sharp-o rim·na gita nanggen. Uni ja·mano ia gnigipa jaksichi, ia bongagipa string-o, A string-o, ia B-o rim·na gita nanggen, B note-o. Uni ja·mano gittamgipao ia third-gipa jaksi, iano E-o rim·na gita nanggen. Ia chide ian B-ba open, E-ba open. Ia E ong·aha. Ia A-ko dokatengon, iako 6 string-ko E low, E high note-ko dokna gita nangjawa. Uni ja·mano D, aro iakoba 5, 6-ko dokna gita nangjawa, 6, 5-ko dokna gita nangjawa. Ia 4-ko dokna gita nanggen. Naiko dokatokode, sinjawamo. Uni gimin iako dokaibo, smooth ong·aia. Da·o maike dokna nangachim, rhythm-ko maike count ka·e dokna gita nangachim anga skiangna. Skanggipa A chord-ko rim·bo, uni ja·mano ka·sine down, down dokbo, ka·machi, ka·ma, ka·ma, ka·ma dake dokbo, changbri dokbo, 4 by 4 signature-o dokatgen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Uni ja·manon a, 4-ni ja·manon a, continue ka·angbo joljol, chanangbo apsan tempo-on. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aro uni ja·manoba na·a iona joljol. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Down, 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 down dake. 1, 2, 3, 4 dake dokangbo. Na·a gitnaba apply ka·na gita man·gen. Chanchichipe. Baba makes you happy whenever. Dake dokna gita man·gen. 1, 2, 3, 4. Na·a dokna gita man·gen. Aro joljol dokangode nang·ko darangba jegalna gita man·jawa. Aro timing gita nang·ko dokgenchim ong·ode, na·a iko dokgenchim ong·ode, darangba nang·ko nang·ni dokaniko jegalna gita man·jawa. Skanggipa na·a dake dokangbo. 1, 2, 3, 4. So, na·a dokna gita man·gen, joljol dokangbo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, na·a dake dokna gita man·gen. A·bachengan na·a dake dokbo. Down, down dokbo. Uni ja·manoba na·a strum-ko na·a dokangna gita man·gen. Ia A-on dokna gita man·gen. 1 and 2 and, changsa ga·dapeon 1 and dokbo, aro changsa ga·dapeon 2 and on, dake dokbo, aro gittamgipaba 3 and 4 and dake dokbo. Changsa tempo ga·dapon changgni ong·gen, 8 note ong·a iamo. Anga doke mesokatna. 1 and 2 and 3 and 4 and. Uni ja·manon a D D-ona ra·angtaibo, haikoba apsan dokatbo. 1 and 2 and 3 and 4 and, uni ja·mano E-ona ra·angtaibo. 1 and 2 and 3 and 4 and. Uni ja·mano A-ona ra·bataibo. 1 and 2 and 3 and 4. Da·o speed-ba dokna gita man·gen, noba skichengbo. Jakon na·simang dok·gen. Ia video-niko nie aski dapaniko man·a ong·ode, like ka·pabo aro subscribe ka·pabo aro man·ode share-ba ka·atbo nang·ni ripengskarangna. Aro maikoba ma·sikuja ong·ode na·a comment ka·atbo aro ba maikoba nangnikenga ong·ode comment ka·atbo. Mitela.